Buset dah. Bocah pada kemana kali? Batang hidungnya pada kelihatan. Gua udah rapi. Pakaian udah kayak camat. Kagak ada yang mau ngeliat gua kali ya. Terus gua paranin rumahnya tuh, aduh, baru tau rasa nih. Pada songong banget. Mentang-mentang lagi pada begini. Orang mau temenin gua ngopi kek. Gua lagi kagak punya duit begini. Kagak ada yang nemenin gua. Teman memang begitu semua lah. Kalau lagi ada maunya, gua lagi ada duit, baru pada ngerubung. Kayak laron. Gua mau nebeng kopi aja susah banget. Segala si Adi pintunya ditutup. Kayak orang takut ditagih utang. Ah. Malah ntar mau ada show lagi. Ngapain gue sendiri begini ya? Iseng juga. Kagak ada yang nemenin. Tukang jamu lewat kek. Ayo, yuk. Eh, ini bocah daripada lo. Bang Petok, ngelawak dong. Ngelawak. Gue ditangkap ini. Gue mau nggak bisa ngelawak kan. Lalu pada nyengir we lu. Tuh kan gue begini aja udah pada nyengir. Lu tuh pada cariin ma bapak lu. Enggak. Udah malam ini. Enggak. Kagak. Kagak. Emang mau ngelawak bagaimana? Ngelawak apa aja? Eh, tebak-tebakan mau nggak? Oh. Enggak aja tebak-tebakan lah. Nggak enak. Ceritain cerita ya. Iya. Nah, tadi Bang Petong pas di jalan nih nemuin nenek-nenek. Bang Petong seberangin nenek-neneknya. Eh, Bang Petong malah domel-omelin. Orang nenek-neneknya nggak mau nyebrang. Iya, jadi diomelin tuh. Lu ngelawak apa lagi nih? Apa baiklah. Ini palanya bu pada mau matahari. Udah pada makan belum? Udah. Makan apa? Nasi ayam Ayam, ikan. Chicken. Nggak ada yang doain oncom. Buset, anak sekarang mah emang pada bener-bener ya. Dulu mah Bang Petong dimakan tuh di kepel-kepel nasi. Kayak ketelak tulang ikan. Sekarang mah enak ya. Woi, pada ngapain lo di sini? Weh, RT. Woi, ini terima kasih, terima kasih. RT tuh. Ini ada apa ini bocah-bocah kesini nih? Ini mau pernah ngelihat museum Taman Mini belum? Belum. Ini T-Rex. Tirek. Nggak apa-apa itu Oh, itu iya, bocah teh iya. jangan ngambil hati apa. Oke, enggak lah. Kalau lagi bercanda ya. Iya. Oh. Ini kita ditangkap ini. Ditangkap. Emang kita salah apaan ya? Tanggap, tangkap. Ngerti nggak tanggap? Oh, tak tahu lah, ngerti. Tanggap tahu nggak tuh yang buat naik? Oh, itu mah tangga. Tuh, kita belum dibayar apa-apa ini sama bocah. Iya ya, waduh. Biarin lah, yang penting bocah pada seneng ya. Jangan main HP aja lu. Mata lu pada siwer lu. Tahu. HP mah dipelototin. HP itu boleh mainin. Main cacing boleh. Cacing ya, ngapain cacing? Iya, pernah main cacing belum? Hah? Belum tahu saya mau permen cacing. Wah, RT mah taunya Lispo. Oh, lollipop, lollipop. Jelas gak? Enggak. Kagak ngerti ya? Tuh, bocah dia bae ngeliat RT tuh sawan tuh. Iya. Lah, sama kenapa emang? Ya orang desa kayak itu kayak rem bokek. Cuman. Udah, pada pulang dulu dah. Abang lagi puyeng nih, lagi nungguin kopi. Hah? Pada nggak mau pulang? Pada pulang dah, ntar cariin malu. Bang Petong. Lah, bocah jadi betah di mari nih. Tahu ini udah jam berapa ini, udah malam. Emang nggak pada sekolah? Sekolah. Sekolah kan? Lagi sekolah juga masih darling kali. Darling. Iya. Apaan darling? Ya itu dari online. Nggak tatap muka. Hidup nggak? Tuh, orang-orang begitu jangan didaring-daringin sih. Ini mau bocah begini udah telur cicak, Iya. telur iya. puyuh. Telur cicak ya. Heeh. Coba Tre, hibur tuh anak-anak. Oh, nggak bisa. Bisanya apa? Makan. Makan tidur aja gue mah. Wah, bisa. Tangannya kencang, tepuk tangan. Ini kita pada ngumpul begini ngapain bocah-bocah? Ini Tahu, katanya udah kayak arisan aja ya ngumpul. Tahu emang siapa yang ulang tahun di sini? Gue tanya. Bukannya ada. Longo pala lu. Yang bocah biji beton. Ini ngapain tuh ceritanya ini? Tahu tadi gua lagi sendiri dia datang katanya minta gua ditangkap suruh. Lu ditangkap emang nyamuk. Wow. Bener-bener bocah ini. Fansnya. Ini kagak cewek, kagak cowok pada keling-keling amat mukanya ini. Ketawa lu orang ngomong ketawa. Diem mbak ya lu. Tahu. Gua nggak Iya. kasih nasi bok lu berangkat. Nasi bok. Ngerti apa sih PRT? Oh iya Di, itu katanya bini lu belum berojol. Belum. Baru mau olesin minyak apa biar licin. Bini gua belut. Ini RT, terus gimana? Itu belum nih gosipnya nih, bini gua beranak. Belum teh kemarin ke rumah sakit disuruh pulang lagi. Emang apa? Gua nyolong infusan doang disuruh balik. Lu buat apa nyolong infusan? Gua nyedot dia nih. Nyedot. Buat apa nyedot gua? Lu WC. Eh, suwe amat lo. Terus bini lu gimana keadaannya? Ada di rumah besok tahu tanggal 20 dah baru Tanggal dari 20. Iya lu kira-kira. Ya, Doain aja deh biar sehat ya enggak? ya biar lancar dah. Doain. Doain. Amin amin lu. Amin. Haji lu amin amin. Ntar kalau anaknya keluar pada datang ke rumah Bang Adi. Ngapain sih dong? Gaur duit kan lu. Emang 7 bulan. Lah iya. Terus RT gimana teh si Sam itu? Iseng katanya mau gimana itu mau hajatan gede-gedean Tahu gitu. ya, gua juga bingung ini. Lah lu udah bikin perjanjian belum? Udah sih. Keadaan lagi begini ntar Bingung gua juga orang ya. digerebek aja. Gerebek emang kayak judi. Iya. Bener lu. Dia takutnya dibubarin kan Emang. lagi Covid. Ya tetap ini sih nggak tahu sih pokoknya. Coba itu gimana urusan pernikahan si Koko? Lah kan udah gua urusin. Terus aman ntar. Ya insya Allah aman. Lu hati-hati teh, Iya, itu lu. perkawinan megah banget hitungnya. Iya, ntar gua lagi makan prasmanan digerebek. Tahu. Kemarin sih gua dengar-dengar dari si Koko prasmanan dia emang beda banget. Prasmanannya emang apa? Apaan? Mie rebus doang katanya sama pare. Mie Ya rebus. elah, mie Lu rebus. korban banjir. Ah, lu ada-ada Berapa baik lu. dus? Adalah 3 dus mah. Oh, 3 dus. Karena mah 1 dus kan isinya 40. Iya, bener. Eh, Iya. tapi ada ini loh. Apa sih RT? Iya. RT modelnya ya. RT ngomong dulu nih biar kita tahu. Iya, pidato. Dia RT mau jadi pagar ayu emang ntar si Koko hajatan. Pagar ayu. Iya, bener. Emang gua cantik apa? Dia mah bukan pagar ayu. Apa sih dong? Pagar lenong. Udah RT mah mau dibedakin bagaimana juga udah dia mah tetap begini. Iya, bener. Iya. Iya, udah. Iya kan. Senyumnya manis banget. Kayak apa? Kayak pare. Iya. Pare ngapain? Iya, RT, RT. Em, kalau mau nikah nggak mau digerebek, ada gue tempat. Di mana sih? Di mana? Kalau gua boleh tahu gua pengen dah. Coba di mana sih? Lubang buaya. Lubang buaya. Apa? Ya sumuran kali. Di apa sih? Ini ntar punya undangan nggak sama si Koko? Iya lu. Tangan apa? Lo kado undangan namanya kasih. orang dia undangan mulu ya. Iya. Gua aja kontangan beras sama duit 3.000. 3.000. Apa nenek-nenek Buat beli permen doang itu mah 3.000. Dia mau kondangan 3.000 kan makan sepiring mentuk. Wah, Iya kali gua iya. nenek-nenek. Pantesan aja perutnya juga udah maju. Kondangan si Koko, gua nggak punya duit lagi. Lah lu kan kontangan banyak banget anak lu nyunatin mulu. Iya, kemarin dia persen anak gua. Makanya terus gimana lu? Apa gua tukar sama batu oblok aja ya? Lu tuh goblok Lu bagusan aja kali. Kasihan si Koko toh. Ya gua kagak punya duit begini bagaimana? Makanya lu kontangan teh. Sama gua keutangan. Berapa duit? Ya waktu itu sih 250-an. Wih, gedenya si Koko lu kuat balikin. Wah, makanya itu dia. Kayaknya lu nggak kuat balikin ini makan aja bininya pakai menir. Makan apa ikan? Ikan. Aduh gimana ya kalau gua sampai ini masa gua amplopnya kosong. Apa gua ngomong aja sama si Koko ya? Kata gue sih mending nggak usah jadi jangan dikosongin tuh amplop. Diapain? Isiin ini yang bungkus obat nyamuk. Obat nyamuk kingkong. Dong. Ya gimana ya? Makanya si Koko juga bakal maklumin lah muka lu kan kayak ATM kelurahan. Iya ATM kelurahan. Pada tahu nggak lu? ATM kelurahan. Apa tuh? Oh, tau-tauan bayi lu mah nggak pentil. Pentil. Gimana deh? Lagian juga lu kan disuruh stand up comedy di sono. Kalau si Petong gue percaya disuruh stand up comedy, gue percaya tuh. Heeh. Kalau dia bukan stand up comedy. Apa Apa sih? dong? Rizky Prasmana. Iya, di belakang. Nabun. Nenek lo. Nenek, nenek gerandong apa? Yaudah deh sekarang mah udah, sekarang sabar aja dong, ya enggak. Iyalah. Sabar Kita aja urusin udah. teman kita tuh, ya enggak. Iya, biar gimana cara dia kawin. Iya, biar cepet laku. Ya, Lu udah doain laku. juga istri gua biar lahirannya gampang. Ya udah. Mudah, Sehat. sehat. Ya, ini Udah ya. ini ngomong-ngomong bocah bukan pada Udah pulang, pulang, ini. udah pulang. Pulang Lu nih dah. apa sih ngumpul begini kayak rongo oncom lu? Tahu ya kayak arisan aja. Eh, pulang dah. Salim lu. Emang lebaran, Salim. Oh. Besok lihat Bang Petong di RCTI. Besok lihat.